Kemana ini centeng satu juga lo ada yang kelihatan dari tadi. Paul? Paul? Kemana lagi si Paul? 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 Iya, Gan. Paul? Paul? Ada apa sih, Pak? Marah-marah mulu, ngomel-ngomel mulu. Paul mana, Ma? Paul? Paul udah sedia kopi, Ma. Kenapa, Juragan? Sini Bapak kopi, Ul. Ya, Juragan. Beliin kopi ya, biar agak kentelan, biar enak. Ya, Bu. Loh, coba lu lihat. Bentar lagi Juragan Anton bakalan panen besar. Lu lihat, di sono ada orang pekerja. Tugas kita di sini sebagai centeng ngawasin semua daerah dia. Iya Bang Bewok, ono kayaknya ada yang lagi pada kerja, takutnya pada males-malesan. Assalamualaikum Juragan. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ada apa lu datang ke rumah gua? Makanya saya datang ke sini Tuan, saya mau minjem duit sama Tuan, Bu. Minjem duit mulu, kerjaan lu aja nggak beres, utang yang kemarin ya belum bayar lu. Nanti kalau kebun saya sudah berhasil, pasti saya ganti Juragan. Kapan lu panennya? Nanti kalau udah berhasil, Jangan kasih, Pak. Pinjam duit mulu, bayarnya enggak. Kerjaan aja nggak beres-beres, Pak. Jangan dikasih ya, Pak. Bener lu apa kata si ibu, kerjaan lu kagak beres. Lu maunya datang minjem duit mulu, urusannya dulu ya lu pada beres, lu utang lu juga. Bu, Pak, saya minta tolong kali ini aja Pak, anak saya sakit, Bu. Anak lu sakit bukan urusan gua. Apa-apa ke gua larinya lu. Anak-anak lu bukan anak gua, apa urusannya sama gua? Asal susah aja larinya ke sini. Juragan, tolong saya Juragan. Juragan, bukan nama Juragan siapa lagi, Bu. Pak, Juragan. Kebiasaan lu kerjaan lu bisanya minjem duit mulu lu, yang mana bayar lu. Bu, Kebiasaan lu kesini minjem duit, yang ono aja belum bayar. Udah sana pulang, kerjaan aja belum beres lu. tolong saya Juragan. Bu, kalau bukan nama ibu siapa lagi, Bu? Tolong saya Juragan. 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 Tolong saya Juragan. Jangan dikasih, Pak. Duit ada apa sih, Pak? Tolong saya Juragan. Itu. Bang Toha, ada apa, Bang? Abang lagi di sini, Non. Mau minta tolong sama Juragan sama ibu, Non. Tolong apa, Bang? Ini bakal anak abang sakit. Pak, Bu, kenapa Bang Toha minjem uang nggak Tolong dikasih? Juragan. Utangnya dia udah banyak, Mutiara. Udah lu jangan ikut campur urusan orang tua ini mah, karena dia utangnya udah terlalu banyak sama orang tua. Lah, lu mah anak kecil, Mutiara. Masuk aja ke dalam. Pak, liatin tuh anak lu. Masih kecil, udah mau sok-sokan ngebelain orang susah. Udah nggak usah dipikirin malah, maklum lah namanya anak kemarin sore nggak tahu apa-apa urusan orang tua. Juragan, tolong sekali ini Juragan. Bu, tolong sekali ini Bu. Juragan, tolong saya Juragan. Bu, Juragan, tolong saya. Juragan kali ini ya, Juragan. Kebiasaan lu minjem duit mulu lu. Bu, Sana pergi lu. tolong saya Bu. Tolong. Kebiasaan lu. Ayo, ayo Pak, kenapa? Iya mah. Lama amat itu kopinya sih. Ya, Juragan. Paul, Ya, Juragan. sekarang lu panggil dia centeng. Dari pagi nggak kelihatan batang hidungnya sama sekali. Kira diperluin ya tuh anak kagak ada tuh centeng. Udah, sekarang lu pergi, lu paling centeng ya. Ya, Gan. Bang. Iya, Bang Bewok. Paul itu. Mana? Iya itu, Paul. Tumbenan dia. Tahu ada apa itu? Bang Bewok. Bang Bewok panggil juragan. Ye. Ntar gua ke rumah juragan. Bok. Juragan kayak penting nih manggil kita. Iya, Bang Bewok. Ada apa kita dipanggil juragan? Ayo dah, kita ke rumahnya. Ayo. Kok udah lama kita kerja sama juragan Anton, gaji nggak pernah ditaik-taikin. Mau minjem sulit dipinjemin. Bingung saya sama juragan Anton, kok. Iya bang, saya juga bingung gak dipinjam-pinjamin duit sama juragan Anton. Dikasih-kasih gaji kan sedikit mah. Kapan kita nyukupin kayak gini? Kalau kerja cuma kayak gini, digaji enggak. Dah, Pok, belajar kita kudu bersyukur, Po lah. Nama kita orang kerja, kita ambil hikmahnya aja, Po lah. Parah ya bang juragan Anton. Gimana nih caranya? Saya jadi bingung nih kalau kayak gini. Ngopi dulu dah, pusing mikirin centeng dari pagi nggak kelihatan batang hidung sama sekali. Kirain diperluin ya kagak ada. Nah, kan gua ke dalam dulu dah. Mama, Ma. Bang, tadi saya perhatiin kerja pada ngobrol lah ya. Lu kan nggak tahu di sini sebagai karyawan juragan Anton kerja yang benar. Di sini gue sebagai keamanan. Bang Centeng, ayah tadi ngobrol sebentar. Ayo ngomongin juragan Anton kebaikan ya, Bang. Yaudah, sekarang lu kerja yang benar. Lok, ayo sekarang kita berangkat. Bang lihat tuh bang, kelakuannya juragan Anton, anak buahnya. Kayak gitu ya. Biasa, Po. Emang pada begitu, pada belagu tuh, engkrek tuh, makan gaji buta gak. Lok, Iya, Bang Bewok. kita udah sampai di rumah juragan. Oh, bener ini, Bang Bewok. Tapi sepi rumahnya. Di dalam Bang Bewok. Coba kita gedor dah. Ayo dah. Dan Yan. sepi rumahnya. Iya, Bang Bewok. Mentang-mentang dia orang punya. Bener juga, Bang. Kita sebagai centeng, Diremehin. diremehin kita. Dan, Juragan. dan juragan, Juragan. dan juragan. Oh, lu teng baru sampai, gua tunggu-tunggu dari tadi. Di mana aja lu baru sampai? Iya, begini juragan. Kita kan di sini sebagai centeng. Tugas saya kan awasin wilayah juragan. Mohon maaf. Tadi ayah waktu mau di sawah, si Paul marahin ayah. Katanya sih ada perlu juragan. Iya. Gua suruh nagih. Hari ini harus lu tagih juga tuh si Toha. Gimana pun harus hasil. Nggak mau, tuh harus ambil perabotannya. Harus bayar juga hari ini juga dia. Waduh. Mohon maaf juragan. Buat ayah berat rasanya. Ayah sebagai manusia bang, punya hati nurani. Cuman kalau juragan, kalau untuk berkeras nyuruh ayah, mohon maaf juragan. Ayah nggak bisa. Oh, jadi lu udah nggak doyan nasi, udah nggak mau kerja lagi lu sama gua? Sebenarnya begini juragan. Juragan selalu nyuruh ayah, ayah turutin. Tapi sekarang mohon maaf. Hei Centeng, lu gue liatnya kerja di sini udah ngomong nggak. Emang lu nggak butuh makan, nggak butuh nasi. Lu di sini dari kecil ya ngikut juragan. Ingat lu balas budi sama gua. Ya kan masalah kerjaan beres. Itu udah tanggung jawab saya, Gang. Nah, ini yang gua demen nih kerjaan orang kayak begini nih. Jangan kayak lu disuruh ngebantah. Tuh, lihat tuh temen lu. Jangan kayak lu dididik dari kecil. Sekarang begini, kalau emang juragan ngungkit masalah ayah dari kecil, udah dididik di sini. Sekarang nyuruh saya sebagai menindas rakyat kecil. Mohon maaf juragan, saya nggak bisa. Karena tugas saya di sini sebagai centeng, bukan untuk menyakiti pekerja. Saya dididik dari kecil di sini, saya ucapin banyak-banyak terima kasih. Tapi kalau juragan mau keras, saya undur diri dari sini. Oh, jadi lu udah berani lo bantah sama gua? Berarti lu udah nggak mau kerja lagi dong gua? Tetap juragan. Urusan masalah pekerjaan di luar masih banyak yang menerima saya. Udah lebih baik lo pergi dari sini lo. Kalau emang lu udah nggak kerja lagi di mari. Oh, lu udah berani sama juragan. Ingat, lu centeng dari kecil lu di sini dididik sama juragan. Kok lu kayak gitu balasannya? Saya sebagai centeng di sini. Saya orang kecil, juragan orang besar. Tetap saya sebagai centeng. Ingat dosa. Sekarang begini juragan, pokoknya cukup sampai di sini pekerjaan saya sebagai centeng. Saya pamit. Assalamualaikum. Bob, kita diri dulu baik-baik. Ya Bang Bewok. Blok, lu jangan diikutin ke si Bewok. Kerjaannya kagak bakal beres. Lebih baik lu tetap mesti kerja sama gua. Tuh, balok, lu mesti lihat tuh si Bewok. Lu jangan contoh si Bewok ya. Kalau lu masih pengen anak bini lu makan, kerja yang benar di sini sama juragan ya. Ya kan, ya. Hah? Si Mutiara mau kemana itu, Pak? Mutiara, mau kemana kamu? Mutiara! Pak, itu si Mutiara kejar, Pak. Mau kemana, Pak? Mutiara! Rok, tolong kejar si Mutiara, Rok. Mau kemana tuh anak? Eh, juragan. Eh bapak kejar tuh, Mutiara. Selama ini rupanya juragan ada maksud sama saya. Bang Bewok, tungguin Mutiara, Bang. Bang Bewok, tungguin Mutiara, Bang. Bang Bewok. Lebih baik saya angkat kaki dari rumah juragan. Rupanya juragan selama ini ada maksud sama ayah. Manfaatin ayah. Bewok. Mutiara, Iya, tadi Mutiara ngejar Bang Bewok sampai ke sini. Mutiara datang ke sini mau apa? Mutiara meminta maaf atas kelakuan kedua orang tua Mutiara yang membuat Bang Bewok marah. Sebenarnya selama ini bukan orang tua Mutiara yang salah. Yang salah itu abang. Abang terlalu agresif sebagai centeng. Karena keluarga Mutiara itu juragan kaya di sini. Ayah Neng di sini, abang sadar diri. Abang di sini bukan siapa-siapa keluarga Neng. Jujur abang itu orang biasa. Jujur Bang, Mutiara juga udah gak betah di rumah. Atas sikap kedua orang tua Mutiara yang kurang baik pada semua orang. Jangan begitu Neng. Lebih baik Neng kembali ke orang tua Neng sama juragan. Bang, kalau boleh Mutiara boleh ikut nggak kemana abang pergi? Abang sebenarnya bukan nggak mau terima Neng. Apalah daya Neng. Abang di sini bukan siapa-siapa keluarga Neng. Jujur abang itu orang biasa. Justru abang mau berterima kasih sama keluarga Neng, sama Neng termaksud. Abang mau terima kasih. Dari kecil sampai dewasa, abang sudah hidup sama keluarga Neng. Abang ngucapin terima kasih. Bang, sebenarnya Mutiara suka sama abang. Mutiara ingin bersama abang selamanya. Gak mungkin yang semua ini bisa terjadi. Urusan hati semua juga manusia punya hati, Neng. Tapi abang sadar diri, Neng. Abang di sini orang sederhana, sedangkan Neng orang punya. Kemungkinan kita berdua nggak bakal bisa nyatu, Neng. Sekali lagi abang minta maaf. Neng Mutiara. Iya, Bang. Di sana gunung, di sini gunung. Di tengah-tengahnya ada pohon belimbing, pohon cemara. Abang di sana bingung, di sini pun bingung. Ayah jujur, abang nggak bisa terima Mutiara. Bang, kalau emang itu keputusan Abang, Ya udah, sekarang begini. Kalau memang Neng nyimpen perasaan sama abang, sehidup semati abang terima. Walau terjadi apapun, abang ikhlas, abang ridho. Demi kita berdua. Ya udah, Bang, Mutiara akan ikut Abang. Sekarang lebih baik kita pulang, Neng. Karena waktu udah sore. Iya.